Umwancho muri cyaragire cinse bire kimarago bayariterikana ne 22 cyumutinyi oikomira limo kinga kinde kingato ko ariganire kyonga senchera ya benekima abigo mura botambe litskire juma ekra kwara Brian Saginise na screen ya umwancho muri reri umanya koletere engwana ya Getembe nabigo yutracho sanga eyemo aseyemo no mo MCA korwase ward ya Masige East umweshimwa Michael Motume ya masema bakobwaterana no mo MCA onyacheki umweshimwa Naftali onkoba bwo goterko mweba mu MCA korwase ward ya basi boitangare umweshimiwa bwo Thomas Obare baratura twaraga asengwana ya Getembe eyemo aseyemo bokwanda magana gerata se county ya Kisi kumurikero bokoreri ase county ya Kisi nabo gukorera magana ringete uburai wabarayiga gase county ya Kisi bwo kunyura tu litskore Jumatano nigo bawochererwa kinga kwaringe korwaso moyego yo mubwa matanga korwase constituency ya Bubasi anene mono korwase ward area Masige West ward krawo na boigo no mokonyi bomono area se county ya Kisi umweshimwa Jacob Barongo Bagaka ikyonga chinsebra senchera ubikirano tukubaterano emitukura sense muyimanyira kuri Wilson Makorinchenkoro kwa Brian Saginisina kebana nzoy komwero Kigima homwancho amurere kyonga chinsebera senchera yobo ikarani skurare ijuma toge gachaka korase constituency ya Boncharia se county ya Kisi ya seri skurarero ensemo ya bamenyi korase constituency ya Boncharia besokia senchera benekigima na komwegerera umubunga w'umushimwa Daktari Charles Onchoke asebatebanga nonya kimagega yokubwatu ko kuri report korase obiseteriza mangana yo auditor general yu yale gotebanga nigo esukuru yemo ya bwatu chibesa wike 20 milioni isato eskuri ya secondary ya Nyangiti ngako nonyete iyo asamenya obeso kina goteba roboti uruni gorogoteba chibesa icho igo cyabwatu gitu asu mwaka bwenibo umwaka wa 2021 na 2022 nabwo cinga kicu muri kwito Isaiah mobeni gekirana abona gotwariganeria roboti rokobwatia abamenyi amona bayibuli besukuru yo buruso ya Nyangitiri tukolya lero nigo besokena kugikirya nabo igo kwamireria mangana randa ase kinyomba cyo burari buna esukuru yo buruso ya Nyangiti niho yatumika ko ibanga 1 milioni 3 kurwase kyombi ya CDF egentono nyabo igo batebiri buna kibese cyo niyo cyesogate kinga kicu mwaka bwe kibesa bwe kirubere amona 20 nohemo nabo igo go iko mwaka bwe kirubere na 20 amo nebere nonya nabo igo abamenyi abo nigo batebiri buna oburayi obo bwarenga tibwarenge obumuske Onchoke Skorio kinero yo mubwa abantu naraba kwana amono bororo bonge ngana CTF ya Boncharia yarire kibes cyanyengiti secondary amone ntanke primary moinyori emotebie nga audit report ya sogete eyembu atega abono iga aye some buya nabeko muirania emoinyorie kero kende ngaki ebinde bya korekanete onyo boibi bworo obwa korekanete the year 2021 2022 financial year korengana amo no munyakirogo bw'esukuru yo boruso ya Nyangiti nigaene kiribuna nganonya baetu ibirasi bibere kurwa service yo nigo obotutukano bwaba bwatete na nomono ekero chinguma cyagete buna nigo bayiru bagache egorofa korende nigo bayire ibirasi bibere ekero kyobugambi bumuske oyimeke ntu atwaete shida sana ekere kigyo ekere keri jimu ya oyimeke oyo minto senata olio kinalete shida bagachaka ngira abantu banyangiti muna ne goroba tuairu tukaimokia abantu kurwambale maega ya nembara batu ajete na bobis akanywane biras tukagaja ne bikonyeta abana bito gaiga na ekero chingume cyo cyabwata ase kinyomba cyo burari nabo igokuranda ase emitandao omujumbo bono Dr. Charles Onchoke nigo ali kali uko okyase kyombe kyo botukigense kwahereria nabo igokone kingankori ngo tukabale borunga ase kibese cyete na kwene kinga bali bonzi babwateranetiwe nigo bayikiwe ase bigambero ekera igwete amangana ya iga era muno mondo obwato Wanchoke yo tete ko usumbwana nabantu bande igari geteliva lirube likaenda gokyase abantu bali bagutuka abamenyi abo nonya nabo igo nigo bakani ngati bana kumanyigwa igoro yesukuru ya secondary ya Nyangiti na ngonye etumigete korusia kibesa nigo erege kona sengenjo goikera bono sukuru teyo ikurukwa Nyangiti secondary kurwa sense meyo tunto ba secondary yaiga
abu bare ngobisie miaka 2021 2022 ngagete moyo bare oimekenere moyari gigotoka kire kenyora agwera ndigude onyete iyo badnye toya tonyebe kaige kenyoro abaibuli abo amo nabamenyi nigo nonyera boigo bamubuliro yo kabeiro muchumbe Pafeli Oimeke wesoke burungi na koherera burungali amanyete igoro y'ikibese iki cyasirete anamuno ekeraringe omuchumbe na babantu bari ba CDF bara burukanie onyora ngakerugende bayibire kibesa onyora ngakerugende no eno muchumbu yo renga otamayete lakini umuchumbu yo nere mune patron nere uyo kabeiro nere nabwenerete gototekanga nabwenerete gototebianga erenki ari go patronize ase ensemo yende abamenya boni go babolire byombe byo gotuki kwayererio botuki na kwene kinga bali bonse babwatirane tigwaso boibyo bwikibesa nkoire rubale bitambukiro bwenerete byelichiko and corruption na wethero obisi yo mujumbe egende gwithibit tari enjereri naki ebintu byajira anti corruption yabo mwaka oyomo yabo mwaka ibere abantu barenge body barwo abantu barenge baitu maso barwo ekenyoro paka kiarosa akolege ndege gwithibit abantu be community ya Nyang'iti bamanyo bumaene mburobi bwa Nyang'iti secondary school nigo yatigairo cyase byombe byobotuki kwene kingango kora bire obotuki bwa wikenanu na kwene kingango retabira machibu ya kelike kiranitigwe engakie yubono kuruga ase skuru ya Nyang'iti gotoka ase wodi ya Umulenda ebunge ya Bonchari me county ya Kisingo reporter igataseni kiagatembe inche Isaiah Mawe yakegima muri keito Isaiah Mwobe ya masemo kurase constituency ya Bonchari county ya Kisigoika ase constituency ya Kitutu masaba se county ya Nyamira naboiga se taraya ya magendra se bunge yuo mheshimiwa kurase Chinsemejo Cliff Ombanegi Sairo nigo boigarage kiara abagavana habikirabone bagenda kwe murungania naboigo ko kwamereria ekiganja kya National Government Constituency Development Fund NGCDF naboigo korengana no robotiro omo eshimiwa Cliff Ombanegi Sairo nigateba serikali nene nerebwate ching nerebwate libagari abene kigma koroisi ya chipara che serikali nene ko tali county aseboiga boli abananchi be Chinsemejo wesokera kweli kya sumurobeli omoya wa manganaringete manganaringeto bachenu oshabune nchire mu bego chikonyoro bokoreria samatukali busiumna tokumanyigwa no muri kitukora Chinsemejo Daniela Ontiri nase wodi ya Magombo imebunge ya Kitutu masaba ase county ya Nyamira ase kulia lero mubunge webunge yo Moske Clive Ombanegi Sairo aikire na haso korata na koigora magendero au ayara mayam nelit kulia lero negaigora chiabisi chabagambi ase nsemo ya North Kitutu etambukiro atebuna nigokera chikokonya haso gotinyo balindi bokoreto bokoreri angena sabomenyi bensemeyo ino ofisi ere yo mugambi ino ofisi ya CDF nero bona magana ali mwango chandika kimo gochocho form ya CDF mwana nyore basari okwa nagari ayo mulitie report card yo mwana neke bande kiao omo bisono gwichori wasuka kanda abu riboko na mu mugambi bwo yo anyore kakina libawo manano mongina gwacha kwa manyora no ara yo bisho kubekero muuli assistant chief nayo kubekera kwa ile obisiga kwa na mugondo iliko ene kibona abamenyi bakitutu masaba mbale na afingi ya chingaki chonsi chingaki cy'umuzike gisairo nigaba segeta na kubabolia kugendera kweli kya inse yo muroboli omuye bokonyoro bowenia achingaki na barabo bunabo bunge bagenderete gusuguma iliko ene kibona orosi we iliyo chokole miremo hasinchira yo bororo oigono bwasyo kweliko kenia amangana yo bongainilia no bokurumi we chingenjo au tugenderete kuyirwani tafadhali kero mondako leki enda ujisajili induti katuyirwani ebe cleaned up lakini wewe jisajili ikianza kumanya bururi tukirigo bugoje karibo karaba nero yara gosoinya gitari tukuyirwani polisiria Gisairo chingake checho nigamochia gikundi gya Council of Governors abagendete kurwania segi kigancha kya NGCDF na komenta buna kiganche kyo nigokendete konya abamenya sichinsemo au baigo gokonya samagendero
nego tikibwenete gukunwa ase kiribu nangenderete koretu biyase chinsemo ao kama mjui ekina keri abagabana bairete kuti igo bagoteba mujumbe tabwenerete kwagacha kende osekorosi kende otwatebe tamangana CDF tikabareta bananchi bakore referendum tore basa hiyo mjumbe inakuwa kwa wazi basa hiyo mjumbe mkono basa hiyo kaunti kwa Ramburi gisairo chinga kicho nigararia gocha gutiche bitongo na korosio buya ipara ya kurwa magombo kugenda tombe yere lami iri gukonya abomenye bensemeyo haso korobyo bosombi weyo haso koene kibuna ensemeyo ya kinire hasa mangana ya magendero ipare ye lami ebitongo byabe binge sana moso asali angene secondary ali nyambaria kinga tutebe yonsi oso mwako yo chibesa chiro chikoba cha 10% cha kera na tebe engineer tagenda pare ndi yonsi ya mara chibesa chirichonsi pi chirange milioni 20 na chibekire chirete yami chitiche bitonge byonsi pi epare itoko. Wazazi ambao muna shughuli ya pombe, mambo ya pombe inajulikana mpaka juu. Tunaelewana? Wazazi tunaelewana? Kama wewe una jirani ama wewe ni mmoja yao, tafadhali uachane nayo, kwa sababu tukikupata unajua mahali utaenda. Kwa hivyo najua mjumbe wetu na tumesema tunambariki, ametusaidia na sisi pia tusaidie watoto wetu. Asense mwende abagambi nigo basinywa ko bisomo goko na kwireneria ngambi muno nabona obukoreri bwabo bonombo chigo nchuriria. We are so much happy for coming to officiate to give us the office officially so that you can have area to serve wananchi at a close range. Mheshimiwa, tuko na furaha sana, tumetoka mbali na umetutoa hivi. Nashukuru Mungu na naomba Mungu akupe siku mingi na akupe hekima uendelee kutawala watu wa Kitutu Masaba constituency kwa jumla, na tena ukifikiria tena tutakuongezea nyingine. Kurubaterega daseni kya gatembe letra nenguru kwa Daniel Ontiri Uyake yuma humori kito Daniel Ontira soroboturu asenchera yobo ikran kunende bado totikarita se constituency ya Kitutu Masaba anene mono korwa se ward ya Gesima asume yagwa matanga bwo komweni ya David Osebe nigo magavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simba arate kirana asume yogo asubega nyorari bagali ya bene kigima gukwana bego kurotota obu yabo bochama bwo mugusi anene mono chinka kiyechiga bagusi bagenda kwaliganiya bo sibo bacholo banene bu mwaka 2027 chinka kwa muri kitukura chinse Mecho Fred Agari aikerana na gutwariganira roboti rokobwatya. Umugavana bwe county ya Kisii Moske Paulo Simbarati nigo litukulia lerabo mugeni obene ase kenyoro kya Nyamochori Rioga ewodi ya Gesima bo Kitutu Masabe county ya Nyamira asomo yigabwa matanga yoko mwenye mugaka David Osebe Nyarunda uyogo tebekana kobo musani oye omonene boigo gotebekana kumubekerego bichinga kiare kobuli kirugo cy'ubugavana nigo boige gukwanekanga mugako yiga atararara nigamuganiria mugavana Paulo Simbarati amaya boigo aligetie kogenda guchikomobekera ego biende yokubolia ekirogo kyobo president asensi ya Kenya. Pole sinichosi mwako sel. Namba ibere your excellency as a family you've done as well. Kurumu wako yekera lenge moyo wakekera asiri want to welcome you and thank you so much. Mwanyama rumu gabo nyamira ujiseita. Ngone yaro chirega. Ugucha kwaye umugavana Simbarati ase kinyorubune kiga Kenya Mochori gekorekana kobali ninkoime nigo kyabege konekenene asabange bamuchengera kigama nakomoko base sikenene guika ase kirugo kyaye ngwantumete ngachaka marora tutaramwire nyentari ante betie nandi nabo tumete video ego byatigara tukokobekera neyo chikobori president igo gora kitamu cya wibere your excellency sisi watu wa Nyamira
Vile tulisema tutasimama na wewe ukuwe msemaji wa jamii ya Ombo Gusii, tutaendelea kusimama na wewe. Wewe utakuwa rais wa kwanza kutoka jamii yetu ya Ombo Gusii. Wasema na wajama ndo wami. Mungu taka nainte president to ego sector wa. Bia mono ujena wa ndio mungu ba MCA mukate bono mukendinga nyi. Bona ajiro bola. Jono ruha baranko boli, kerukyo ba MCA kyabere. Wasema na waki. Jono tigata no mugaba na ngora anya kwa ngora kinga kya utacha na inje nko lege de Kenya mire miaka 5 au jiko president na jira yotoka nko leta miane akabe. Ase ensemo yaye Muske Paulo Simbarati nigamuburirie Omogusii go chichamo elio gotware kerengererie kemo nalio aranyare goikerania ekerenge kenene namoigo asugukindegesa kukyo Omogusii ase chinga kichirabosyo abantu baminto banyamira ndete ntebega intuna Abagusii tigatobwatirane torrego sento iregesa kugito moto gendo kyo moelio esenge njembura chinga kijeka kaba abantu abaya kaba omuntu omuya nabo konyora koko alikanwa na malaika bo esenge njembura tigantigirega umbatenga Nyasaye abe nainwe Inkoripotere ketembe kurwase ekenyoro kya Nyamochori Rioga ewodi ya Gesimo Bogitutu Masabe County ya Nyamira inchen Freddy Agari. Uyakegima muri Kito Fred Agari amasa mukora se bunge ya Kitutu Masaba se county ya Nyamira sumugabana we county yige kirana chinse mejkolende gotigara bada soro botrolenge tobo mobomo usina bigo byabu wochambo no mugusi mubunge we constituency ya Bubasi omo Eshimo Innocent Obiri nigo bigabero yo bwanko igagwe sokya na korotota obyebu wochamo ase faida yo mugusi ese kikatolge tibosi wabachole banene bo mwaka 2027 chika kwigo muri ito Isaiah Maobe au merana no Mheshimiwa Innocent Obiri na gutwariganira roboti rokobwatia ne ikiyemo magega y'abacumbe bari bacori kurwasoro ngorwa Gusii komera naso mucyo Nairobi nabo igo kukwanira omuhobu mu Gusii tukori rero umucumbo babasi Muske Innocent Obiri ningeso kirina gukwanira egekale kyo baikaransta sate biruna niko getali buna abantu abange bakwana kurende niko kyarengete koleta abaraya bacori kurwasoro ngorwa Gusii una korosia eliogi elimo lyo mu Gusii tuwale kugamba ngana kitoko kora tuwale common approach ekaro to kuligia magendero Gusii ikina kia ringi number 1 but also ekaro mangana abere Gusii we take common stand twagamba twatike common stand Obiri ni gamentre buna ugocho kwa moni ugocho konya babunge gusira na hase cinjira oegera kwenekia ngango ikirani bari hamaganio y'abantu ba Gusii na inde twabwaterana no na samagendero mujumbo itobwate kuganikonde constituency yaye twagenda twese twamubwate chinga kichi chihobiri ni gatebire mnaho gochamo kwa baraya bo bachore kurwase county ya Nyamira ne county ya Kisii nekimanyiririo gyo gochwetaka kubwatania Abagusii bonsi buna enchira ya moyo gokwana eserio gyelimo na ane muno asamangana ali alengete Abagusii ane ase serikali enene for now tuanze zina babunge bali bachorire onye togo jugo ogenda kuchia saba abale bale ngora bakoro that is later kende gions project and gions we can sekuru mwanzo tuanze kurwa unity y'abajumbe bali bachorire bomunga ase ensemo yaye uyo kabeire omo MCA otabaka Daniel ya Pepo era nigaene kiringa ho mu Gusii nalire tikoligererie gento kiraleta abantu bonsi amo na kuboria nga abachumbabu baligie gente kyo asobwango egera Abagusii ochamo ibare kuri yege ntekemo egotoletamu onyenge siasa baliye mangana siasa onye na mangana y'uchumi baliye mangana y'uchumi nonyina boigo Muska Pepo nigatebire nga chinkuma chieganga yogo chikoligie kero kyo borai bwense kyo yokabeire mu minister Muske Fred Matiang'i niko kire egente kya kirasa koleto mu Gusii amo ngonye bono ogochikobwatiswa asobo ikirano egento ndo chekemo kirasa gotoletamu ne ekirenga kyo mwana ito Gusii okuru Fred Matiang'i tarata tebweka akina otoloche se byombo bya bali bibona batebana natagete kuboni chukura cyo Gusii cyo okuru Gusii akini kya Kenya asa kubule kiro kyo president no twali kwera mo na ito tebana ege ko bakebe
kura yetu na itutari gosoka une chaba ko chitari gosoka chaba chitari gosoka ase ensemo yende omusike Innocent Obiri nigaburirie serikali kurigiriria burungi na gukorera abakenya bonsi emirimo gwanchiriri gutayo ase ng'encho abakenya bonsi nigo babwate oboene bwabo gukorerwa amagenderero gwanchiriri gutayo serikali uikebe manyangane serikali ya bali bayakirite chikura na batayakirite bali bakoye support na bali koye support njeno mujumbo wazi tindiko sabu bali bali support boka no yongo sabu abantu bonke Obiri nonyana boigo nigo atebiri buna serikali nigetara imukie bitambukero bisaine egera gutanga uwochererwa na boigo gwokubora kwa bantu egenta atebiri buna nigo kiabeire gekoire mirimo na sensi ya Kenya na boigo gatebia serikali igokora imirimo yabo boikeranu na boigo gutanga kunererigwa kwa bantu ekero umuntu akoba abducted yosira kinigente kebesana serikali negwenete manyi nere bwata basikali nere bwata intelligence egwenete go find out nga abantu abako ba abducted nkaiba gukia yalija yato amachi that is what they owe us as a government. Ikorpoteri yegetaseni kiagatembe kuroiga ase bunge ya obasi gotoka imeye county ya Kisii Elietariane Isaiah Mawe. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ekionga kiamamogusi amuna Uhuru Superstores niko koletera bale Black Friday. Ay. Gagi. Uhuru Superstore. On Friday. This coming Friday. Over. Kitu kwa bei nafuu. Kila kitu kwa bei nafuu. Tariki 29 cy'umutinyiga o11 Uhuru Superstores ngo koleterere Black Friday omugusikuru wa chintandanye chense ninchubwe kumbolera mamunori ye Christmas genkyo ivange utarabangwa ninchuo Uhuru Superstores Black Friday aiga nase oranyore ebintu asamaguri aywa kenyere kiandage komi itukiriga mbwewere ebyegwa tariki 29 cy'umutinyiga o11 Black Friday ngo bagotoka ine yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cyokisi asamange bakeresi migweterase kinamba cyabo 0111161500 inyuranga umuruyega igore rukiwe ye masi yemo ase radio ya Gatembe FM na wigo ne TV yetu ya Gatembe wate tariki tomocha Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega segireme chando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeye egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemeremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yo bokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imeyumo cyubo songo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ana rwaleta marwa irara amange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashughulikerwa nkabango chakira lituko
nkurara chimashini chanuga best chimashini echinji abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo namaroira ndamanga yarengo omubiri one ntamanyete nawenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. yakegema mwanchumuri maga yokurasa mutumuko yubo gatoko ganda no roboti ruba mabumu gusiasa yitkarera boigo muri kitu Kevin Ngoba aikarana asumu yegabo bwa matanga chinsemo cyakirwa ibogera se constituency ya Nyaribari ya Chacha se county yega asabaga barai au baikarana bunenchira amayokoro wesko yabo yo muhelyo gochia se oyosire tubo gimabua ya asabaga twalya ne roboti ruba mabumu wanchani urase constituency UNSM yega ye county yakisi Ritko lia rero nigo abarai abaikirana asumo igabo kumwenia omusine chief asirita Justin Masese asensemeli ya kirwa iye gotoka se wode ibeno ebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii egati yabarai abaikirana asumo igo yonga mono mokonyi bo mugavana bwe county ya Kisii omuske Erichobebo mwanachama bwe board ya Communication Authority of Kenya omuske Joel Okengo Nyambane mujumbe onyaribari Chache omuske Zairi Janda amona barai banda bange Asensemo ya nigo muske Joel Okengo Nyambane aboria abugusigo chamo bunalibo elimo buna ebisa kubinde eliogo tuara obolito ekerogia siasa muninchiremo yogokinia egesaku kyomugusi abantu banyaribari na Kisii county yonsi mwarora na kie serikali ekubangu igorende I call upon abantu bonsi banyaribari na viongozi byonsi bichamo tutware some form of unity nero iratu ebinto igawo chimutwa nabebwanerete tubwaterane erinde we change Kisii county and to change by extension Nyamira yonsipi Ben Mugaka nigo arwa enkwana yae asaboria abantu banyaribari Chache korigeria kwa omuntu obubunge bwo orogongorwo engana ya nyakobage korenta libera litindi asomu jumbe onyaribari Chache muskeza Janda aboria barai bachorire gosikwa wakati ukifika ninajua vile tutafanya hapa nyumbani kwa sababu ninajua abanyaribari ngote babale mbako wega asiyeye abanyene mbanye galiti kali boigo viongozi. Kwa hivyo sisi wote ni watu wa moja, si ndio? Kwa hivyo hii mambo ya kusema hii mambo ya uoke nyongo watu watane nayo. Mimi nimechaguliwa kama mjumbe wa Nyaribari. Ni lazima muniheshimu. Na kama mtu aniheshimu tukutane kwa debe. Ndio tutajua nani ni msema kweli. Hata hii maneno tunasema hapa kuna watu wanazunguka hati wanasema hati sijui wanapanga sijui mkutano ya unity. I support unity. Lakini iko makunguru wengine wanataka kuleta kisirani. Tuheshimiane na nyinyi. Omukonyi bo mugavana bwe county ya Kisii muske Erichobebo niga sababuna county nigo egenderete koenekia omurembe asaboria abantu gosaberania oburai bwe county ya Kisii muninchiremo yokwegendereria kumatabinge tauni mbiere amaskanaro murembe noro mugutsabira ibintu bibebuya Yesu Kurwa ase ensemo ya kirwa yegotoka se wodi beno ebunge Nyaribari Chache county ya Kisii nchenkoro kwa Kevin Onkoba
Ima murikito kuras chinseme choke vinongo basoroboti rwa senchera yobo ikran boygo tutkata samangana lingite obo mobo anchana boygo no morembe kurase boygo ensemeria basae embure embe yogro kubego Dennis Masota ni Mosoti ni gesokira senchera bene kimana kwa bole basae wesokia na kwebwatania na siasa ne kirenga aneno mone kirenga kyobo mo obo anchani na boygo no morembe inali kusaba basae baita se county tu ya Kisii mosoka sobonge aseri tukoliria togocha gokoro bochori ase grassroots tarehe 27 jimurumura ikurasa county ya Kisii nko basabaiga obochori gose utakakomeke kiama gito ke very strong wikagetwara abasaba ke very vibrant very uniform abasaye basomete bamaitesi bakuruna spaguchia elinde to soka litukolia sobonge torwanerere birogo biria na ekertu arwanerire birogo mbere bigo chikoba vacant kurwa se polling station tocha se ward level tocha se constituency level tocha se county level na we go to the national government na liko basababa sae baito ase county tu ya Kisii ase chi ward for 5 tarehe 27 omutyenyoyo mosoka sobonge kwenda kwirwa na kurwandira kochorwa etokabwate mainstream ebwata abantu 10 tugatware women league ebwata abantu 10 tugatware youth league ebwata abantu 10 na persons with disability igotoko chikochora abantu 30 pa polling station asi polling station chons p tubwata across Kisii County. Yakima hoinde ni samo soti yu baiga banga bakogombia nga embura embugo kwanda mangana bagechi alingete ya mangana alingete siasa chiomo sai chinga kichicho maraiwense ya kan Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto nigo boigara umuyega buko babekera egutwa abali bonse bale kwesoke kula chisemo cha Lanet kutoka se county ya Nakuru aseboigo sukuru yuerengete amangana yuborendi bose babekera egutwa nigo baigwa okoboko no maraiwense ya kan Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto asobiga tumekaliba gili kwa buli abakenya bonsi gocha amo nabiga basaye kutatumike mitandao asoko gendereria we siasa chitali chingia nabigo siasa chitali chomoremba sense ya Kenya botwarere no muri kito miyenda sama Omurai wense omosike Dr. William Ruto nigara omoiga bokobekirwe gutwa kwa baroki gwa National Defence University imeyalanete kutoka ase county ya Nakuru gokwana asomoigo yo Ruto nigo abasaba abasaye gwesona ni ane bikorobyo okonya korento bwa matobia nabo igo gokinia ense ya Kenya asaba bolia boigo kwebwatania aso kurenda ebintu bitwetanaine iriyo gokonya gwakiania omochando bogochenchia kwerire. I am confident that during your time at this university, you have acquired the skills, learned the techniques, and acquired attitudes necessary to contribute effectively, in a very responsive manner, and in a forward-thinking, solution-oriented manner. I am equally confident that your education and training has equipped you to harness the full spectrum of our nation's potential in diplomatic. You are charged with the critical task of addressing crises as they arise, while anticipating and mitigating future risks. Collaboration with county governments as a means to strengthen the preparedness and effectiveness of crisis response mechanisms nationwide, with particular focus on addressing climate-related disaster. Kubwatekana no mochando bogo charerwa kwa basubati Ruto niga sabire okubwaterana kwa bonsi ligokora omochando yo. What is the place of parents? What is the place of family? What is the place of society? What is the place of religion in bringing up a morally upright, patriotic citizenry? So that we can better understand the breakdown that leads into young people committing femicide, the moral challenge we have in families where family members end up being a threat to themselves
Omoske Ruto boigoni gamorekera obotumiki bwe mitandao ase enchera embe anene mono kugenderia siasa yoborimo ne chinkwana choborimo asaboria abasaye kuyitumika emitandao eyigokora egasi iriyo kugendereria. It is much more easy today to inform the public, to educate the public, to even entertain the public. But also, equally, it is much more easy to misinform the public, to disinform the public, for fake news to travel miles before you know what the truth is, and what effect it has on public understanding and governance and public trust on institutions that are supposed to be responsible for governance. Kuripoteria egetasini kia Getembe, Inchensam Miyenda. yakegima hino murikito samienda eyemase mukurase county ya Nakuru gotumanyia yalingete umaraivense yake Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto chigeke cha sabo tutumike mitanda senchiringi yakogenda lyo murembe obomona boigo no bwanchane korende branatika kumanyia yemase munuro chegega ya studio igotwabwate ensemo yaba MC kurase county ya Kisii wakora no Mheshimiwa Naftali ongo kurase ward area Nyacheki na wono Mheshimiwa Michael Motume kurase ward area Masige East Tariko mwe Mheshimiwa Thomas Obarkurase woderi yabo itangare gukwanera esadena yutana wego kwenye bamanye kadabra chispana boy ya serikali ya county ya Kisii especially Mheshimiwa Michael Motume kudenda bawandi gando chetuni ya chenchira sensemo ya kabiri ya studio mwachumo dealing kwena ndoro twari ngwane iga senchira ya bene kudenda wekiramu no togwa kirimo smali ekionga senchira wekirano twari kubwatera no minto Wilson Makori kura sensemo hebi manyererio na kura sensemo yo kwane kinga chibichaniro ira ikira senchirenge kigma noyo minto eno kochoki nabega mangana iga maya nigaliga no moge muri kyoito Eric Kabuga nabego yorenge magaye kamera nigakoro kwa Josephat Sungura bakubwaterana na Arono Toto nyankiri chinkoro kwa Brand Saginise na segekegeke ngwana ya AMO ASEMO na baishimo kurogega sensemo ye studio Tosca. Getembe Television.